Iya. Kok Bu Mumun mau sih menikah sama orang pelayaran begitu? Namanya juga udah jodoh, Mot. Tapi ditinggal-tinggal begini, Pok. Emang Pok Mumun gak takut kalau suaminya lari, terus cari istri muda lagi? Ayo. Eh, Mot, lu kagak mikir apa? Yang namanya di lautan begitu mana ada perempuan. Yang ada itu ikan lumba-lumba, ikan paus, sama ikan hiu. Iya juga ya, Pok. Ngomong. Hai. Lu lihat nih. Nih, lu lihat. Wuhui. Wah, Neng Ani jadi cantik ya kalau di lukisan. Yoi. Lihat dong, Suy. Ntar atuh, John. Pelit amat. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Ini gara-gara lu berdua. Gara-gara lu tahu. Lukisan ini jadi rusak. Maaf, Pur. Maaf, maaf, maaf. Maafin gue, Ani. Jono sama Tisna nyebelin. Pur. Pur. Pur, kamu masih marah? Sayang, nanti kita makan apa? Terserah kamu aja deh. Ya jangan terserah beta, cari yang murah-murah saja ya. Hoi, naik motor pelan-pelan sedikit. Awas! Aduh, ini lagi bikin pusing saja. Pur, kalau kamu masih kesel gara-gara lukisan kamu rusak, saya minta maaf. Kata bapak saya, HP kamu bunyi. Assalamualaikum, Bu. Ibu kenapa nangis? Bapak kenapa? Apa? Bapak jatuh? Ya Allah, Bu. Kok bisa itu loh? Udah dibawa ke rumah sakit? Minta tolong sama tetangga dulu ya, Bu. Iya, nanti saya pulang. Ibu yang sabar ya. Waalaikumsalam. Ada apa, Pur? Bapak gue jatuh di kamar mandi. Pur, kamu tadi jawab, berarti udah maafin saya kan? Momon. Masya Allah. Lagi mikirin apa, Po? Serius amat kelihatannya. Mikirin laki gua, Mot. Emang kenapa, Po, suaminya? Kemarin laki gua telepon, Mot. Katanya kapalnya kehabisan bensin. Jadi ngambang deh tuh kapal di laut selama seminggu nunggu kiriman bensin. Kenapa bisa kehabisan bensin, Po? Ya kagak tahu, laki gua kagak bilang. Kenapa kagak bilang, Po? Lu tuh ya ngomong mulu, udah tahu gua lagi senewen. Peace, Po. Pas pis, pas pis. Damai. Ojek, Bang. Ayo Bu, Ya. kemana? Mau ke Gang 5, Bang. Berangkat. Oke, Bang. Assalamualaikum, Bu. Bapak gimana, Bu? Alhamdulillah kalau Bapak gak kenapa-kenapa. Tapi aku mau pulang, Bu. Mau ngirim uang. Nggak apa-apa, Bu. Kalau uang kan bisa dicari lagi. Yang penting Bapak sama Ibu sehat di Semarang. Jadi aku bisa tenang di sini. Iya, Bu. Assalamualaikum. Mau kemana lo? Mau pulang kampung, Be? Iya. Oh, lo mau lebaran haji di kampung? Bukan, Be. Bapak saya sakit. Iya. Sakit apaan? Nggak tahu, Be. Makanya saya mau pulang kampung. Iya. Mari, Be. Iya. Iya. Kok Bu Mumun mau sih menikah sama orang pelayaran begitu? Namanya juga udah jodoh, Mot. Tapi ditinggal-tinggal begini, Po. Emang Po Mumun gak takut kalau suaminya lari, terus cari istri muda lagi? Ayo. Mot, lu kagak mikir apa? Yang namanya di lautan begitu mana ada perempuan. Yang ada itu ikan lumba-lumba, ikan paus, sama ikan hiu. Iya juga ya, Po. Ngomong mulu lu, makan. Mau, Po? Nasi. Ini aja, Po, satu. Gorengan aja. Po Mumun mau? Sayang aja lu. Stop, Bang, stop, Bang. Stop. Stop, Bang. Ini, Bang. Maaf Bu, kurang. Soalnya agak jauh. Kurang? Iya. Maaf ya. Makasih Bu. Ya, sama-sama. Maaf ya, Bang.